Dawt Fapa Za Lian, ṭhen 20nak. Khuangtum khualal Hrangling ih fapa Buanthawm le midang 13 pawl tla cu Bualhmun khualam pan cun an feh. Mual khat hnu mual khat an liam zut zo. An pheikhai a zangin an tumram Bualhmun lam cu thatho zet cun an pan. Buanthawm hin tuihlan ih an rak hlawhsam vek ih hlawhsam hi a tum nawn lo. Khualak ih zan an riahnak ah tla cun Buanthawm tla cun ka meithal zun duh er te ka cul hliauhlo ṭheumi a ziang ruangah hen ha maw? Bualhmun khualal Rotinmang ih Pharmawi ih an tun men rak ngai hnik seh. A fanu hleitlem ka tlun tikah cun ka meithal vek zun nga dang ka dil bet ding, tiah tla cun a thin a thi lo zet ti theih theih fahran hmaisen hiamhiam tla cun a ṭong suak. Cu lawng va si loin Hrenthang khal cun kutdung in khirh ih in ṭem bet ih caw le sia vek ih an khua Bualhmun lam ih in khor kir saltu Za Lian cu hmu sal sehla, cawcang vekin nungdam in si kan khua Khuangtum tiang ka khor kir ve ding, tiah cun a thin thih loh thu tla cu a rak sam suak ve. A zan hnihnak an riahnak ah tla cun Hrenthang tla cun midang pawl hnenah tla cun, tu ihsi cun kan ralrin a ṭul, nan meithal khal kha ṭhiṭha tein kai uh, cerek le zian khal ṭhiṭha tein sawh uh, pakhatkhat tong thei kan si thlang. A remcang a si le khon thaizan cun Bualhmun khua kiangkap nai riahhmun rem ah kan riak ding ih a tipsun lamah thil umtudan kan zoh hliakhlai ding ih cuih hnuah kan rak sim kan rak rel cia vekin cang kan thawh ding, tiah tla cun Hrenthang tla cun a naulei pawl hnenah a sim. Hrangling ih fapa Buanthawm khal cun tuiṭum cu tikcu caan ziang maw can ihsi in kua kan rak hreuh zo ih kan kua hreuh vek rori in kan feh ding. Kan nunnak kan liam a si ka len, kan khua le kan ram hrangah kan nunnak kan liam timi lungput nan nei ding, tiah tla cun a naule tla cu thazaang a rak pe ve. Si e, Khuangtum khualal Hrangling ih fapa Buanthawm lei pawl hin tikcu caan reipi ihsi in Bualhmun khualal Rotinmang ih fanu hleitlem an khualam ih ru ding ih timtuahnak an neihnak tikcu caan hi a kum ziangmawzat lai a rak liam ve thlang. Cuih ruangah a si, Bualhmun khua an pan lam khalah khan tlunglam ih an zawh tummi lamzin zawh lo ih tlanglak ihsi in khaan ṭha ṭha hawl ih khati vek ih Bualhmun khua an pannak san cu. Hi zan ah tla hi cun Bansawt tla cun a fapa Za Lian tla cu thu tampi a sim. Bualhmun khualam ah cun tikcu caan ṭha an hmang, asinain Bansawt te innsang cun keel an awh lo. Bansawt cun ka caan neta lam a thleng thlang a si ti tla cu amahte thei awknak a nei. A fapa Za Lian le a nupi Ṭialrem hnenah tla cun thu tampi a rel. Ka fapa Za Lian, pakhatkhat ka cang a si khal len, na pa Bansawt hi thinthi le diriam in hokhaw mithi khua ka thlen ding ti hi rak thei ringring awla, mi hmuh har le mi zoh har in ka zun na ron tuar ding a si lo, tiah tla cun a pa tla cun thu a cah kirh ko rero men. A thaizing zingkhua a hung vang ih Khuangtum khua pawl khal cun Bualhmun lam cu an pan. Hi zan khal hi an tumtah vekin Bualhmun khua kiangah cun riahhmun an khuar. An zate hin minung 13 an si ih meithal zun ruk lai an keng ve. An zum aw tawkin Khuangtum khua ih mi ralṭha, mi zamṭha ti ih an khualalpa Hrangling ih fapa Buanthawm in ih a kaihhruaimi pawl an si hai. Thil umtudan tete an zoh hliakhlai ih a thaizing zingpit cu an tumtah vek a si ah tla cun Bualhmun khua kiangte ah ziangti vekin An khualalpa Rotinmang ih fanu Hleitlem in cang a thawh, ziangti vekin khua a sa timi zohthup dingin minung pahnih tla cu zingpit tipok ding tla cun ro felfai tein an rel. Cutivek ngaingai in a thaizing khua a hung vang lala ih zinglam lawngte ah hi cun zianghman thuhla thar an nei lo. Thaithawh khawh tawk fang hnu tla cun Hleitlem le a rualnu Siangpar tla cu thingphur ding tla cun an poksuak ve hnelhno. Hleitlem hi tuihlan ihsin lal fanu a si vekin hna a ṭuan tuk lo. Asinain tunaite hrawngah a nu hin pasal neih tla nan cu thlang. Cuih ruangah innsang hnaṭuan le lo lam hnaṭuan khal a mawi tawk nan thiam lo ah ziangtinsaw mi mo nan si tikah nan hrangah a har lituk ding a rak ti ṭheu ih ruangah hin Hleitlem khal in a hmakhua ruat in a ningzah lonak dingah le a nu le a pa ih hrang ih thinnomnak dingah tiin siseh, amai hmaikhua ruat in thingphurh lo thlawh le thil ṭul innsang lam hnaṭuan ziangtinkim hi a rak zir thok ve nasa. Cuih thil rak hmutu Khuangtum khua tlangval pahnih tla cu zamrang zet cun an rualpi pawl an va fin lo li. An rualpi pawl hnenah tla cun Rotinmang ih fanu Hleitlem tla cu a rualnu pakhat thawn thingphur ding ih an suah thu tla cu an va sim. Cutikah tla cun tuihlan ihsi ih an khua kiangkap le thil umtudan rak zingzoitu mi hrekkhat tla cun an thingphurhnak ding lamah tla cun an rak tlankhel ih cuticun a thup a thiarte cun Hleitlem le Siangpar ih thingphur tla cu an zohthup. Tawkfang hnuah tla cun an rualvahte tla cun thunuam an rel ih an hni derdo. Thingphur tifam cu hmunkhatte ih thinghlam ding a um lo caan ahcun a dangdang ah thingphur ding hawl ih a awk ban cinte ih an ṭhen awk ṭul caan khal a rak um ṭheu. Cuvek tikcu caan a rak bawhtu Khuangtum khua pawl hrangah cun caan ṭha a thleng harsa zet. Tawkfang ah tla cun Siangpar tla cun, "Ka rual, khuisaw, ka va dai leng ta hnik kek," tiah tla cun a von auh lul lo ih cuih tikcu caan ṭha cu Khuangtum khua pawl, Buanthawm le a naulei pawl tla cun bawhpelh an tum hrimhrim lo. Cuti ih an auh awk phahphah le a ral le ral ih an thawmvang thei thei aw ih an um lo lai caan fangte cu cuh tla cun Hleitlem tla cu sapel tak cun an va pel. Hleitlem len nuam ti tak cun pasal a neih tikcu ahcun innsang hnaṭuan tla cu a thiam thluh ding thu vek tla cu duhthu a rak sam ve kerh ko. Asinain tawkfang cun thingphen ihsin mi pakhat cun, "Cang aw hlah. Na cang khai thawmvang na suah a si ahcun ka lo kap that cih ding," ti aw thawm a theihnak lam a va hoi cu a hmel theih dah lem lo mi pakhat cun meithal thawn a rak hringhro cu rak si in, cule vete cun cupa cun Hleitlem cu a ra pan ih a ra nei ih, cutikah cun a dunglam mah cun a kut tla cu a ṭem ih dungkhir in a ṭen. Cutikah an thlang thingrul in siseh, thingphen in siseh, an ra suak cupco cih. Hi lai ah hin Siangpar khal hin a rualnu thawmvang a dai khepkhep ih ruangah hin amah lam naih tla cun, "Ka rual," tiah tla cun a rak auh tleutli ve. Tawkfang hnuah tla cun Siangpar khal cu a thawm a dai vukfi. Ziangahtile Siangpar hin a rualnu dinhmun hi lungphen ihsi in a rak bih khiaukhi zo a si. An lak ih pakhat tla cun, "Na thawm na suah a si ahcun na lu lawng si kan khualam kan tlun ding," tiah tla cun a hringhro. Bualhmun khua pawl hin an khualalpa ih fanu Hleitlem hi a mizia an thei fiang lo. Cuvek thotho in Khuangtum khua pawl khal hin Rotinmang ih fanu Hleitlem hi ziangvek nunau a si ti hi an thei fiang ve lo, nunau menmen dingah an ruat. Asinain Hleitlem hi a pa Rotinmang ihsin siseh, a nu lam ihsin siseh, hrinhnam dang hrekkhat pawl tla cun anni hrinhnam cu an nunau pawl an hngal, an lung a ruh an rak ti ṭheumi hrinhnam ihsi hong keuhsuak, hong pitling Hleitlem a sinak hi Khuangtum khua pawl hin an tep ding Cuih thil cu zianghman thei lo tla cun tawkfang tla cun Khuangtum khualalpa Hrangling ih fapa Bawnthawm tla cu a ra lang lul ih cutikah cun Hleikem tla cu thinheng tukah a ka a ang zik zuau zo ih cule zawngah cun meithal thawn na ka na ang ih thawmvang na suah ahcun kan lo kap that cih ding ti ih an hringhro ih ruangah tla cun a ka a ang ngam nawn lo. Cule vete tla cun pakhat tla cun a diar a bawt tlek lo li ih Hleikem cu awn ai suah thei lo ding tla cun a ka tla cu a tuamsak cih. Cutivek ih thil cang rak zoh khiaukitu Siangpar cu a ṭih, a thin a phang, a ṭhia, a khur thlauhthlauh. An lak ih mi pakhat cun mitu ih ka rual ti ih rak auh tleutleutu nunau lam cu a va pan ṭhuamṭho. Asinain Bawnthawm cun, "Ra kir men aw, kan duhmi sa kan ngah zo, ziang maw ti tiin awn ai a suah ding ih kiangkap in an theih ahcun kan cu vial ding ho khaw. Tilhum in kan khualam kan tlung leh pang ding," tiah tla cun a dawnkham ih cu lo sisehla Siangpar ih hrang khalah hin ṭihphan um zet a si ve. Cuticun Hleikem cu zamrang te cun an khor ih an fehpi cih. An feh liam maw ti cun Siangpar cun a hrei le a thilri kenmi pawl khal cu a zianghman cu la lo cun a zamrang theipi tawp cun Bualhmun khualam, an khualam pan cun a tlan tlung. Khuasung a vong lut tawkfang tla cun mi hrekkhat cun ziang na cang saw an rak ti nain zohman a sawn lo. A rak hmutu hrekkhat pawl tla cun a pheiphawng ah thing le lunghriam in a riat ti theih theih cun a men hring ruah a ri. Cuvekin a sam len a hnok luih li si, thil pakhat khat thil ṭha lo a thleng a si ding an ti ih, nubinu, pacangpa le tlangval khualai hlum hrekkhat pawl tla cun Siangpar ih dung cu thlun in a net ahcun Rotinmang ih run inn ahcun Siangpar cu a va tlan lut. "Ka pi le ka pu, ka pi le ka pu," tiah tla cun thaw a von la lawk ih, ka rualnu Hleitlem cu ral in an kai ih an hruai. A kut dungkhir in an ṭawn ih, cu lawng si lo a ka khal an tuamsak ih, an hruai cih ho khaw, zamrangte kan dawi lo ahcun pakhatkhat a cang pang ding, tiah a au tleutleu. Rotinmang ih mangbang lituk cun, "Khuilam ralsia hen ha maw si ding a cuti ih, ka fanu duat cuti ih rak hruai hlotu?" tiah tla cun a au kung ko. Cule vete tla cun Rotinmang ih nupi Bualhmun khualalnu tla cu a mitthli a dok zurzo cih. Pacang le tlangval hrekkhat pawl tla cu an ra lut ih thil umtu dan tla cu an theih leh vete cun Rotinmang ih khua, an khua in thuthup an neih vekin Rotinmang ih zautlang dawhsan ihsi cun pacang pakhat cu a kut tla cu hurhuk vek cun a von tum awn. Cuih awn rak theitu hrekkhat pawl tla cun an rak tum awn ih a sangsang te an tum awn vivo ih cutikah cun Bansawt khal in cuih thil awn cu a theih tikah cun an khua ah ṭihphan um siatnak si maw thil pakhat khat a thleng a si ti a theih tikah cun a fapa Zalian hnenah tla cun, "Ka fapa, na timtuah awla zamrang tein kan lalpa Rotinmang ih inn na pan a ṭul a si. Cuih awn thawm cu na thei maw? Thil thuhmanhmawh thlak le ṭihnung thil kan khua ah a thleng a si cu," tiah tla cun Bansawt cun a fapa Zalian tla cu a sim. A fapa Zalian cun a ihnak sir ih thirzum pahnih te puan ih a tuam hlelhlimi te tla cu a tawngpu sungah cun a san. Cutikah tla cun a nau Hrinngur tla cun tim a rak tuahpi ve ih buhfai an neihmi te tla cu hlawmteu ti te tla cun a tawngpu sungah a rak sansak ih cu lawng si loin rap cung ih an sarep tla cu rep li lai te a rak san. Zalian khal cun a namtong a san ih a pa ih meithal tla cu a lak hnuah a pa tla cun, "Ka fapa Zalian, ziang tik lai caan khalah ralrin awknak hi na hngilh ding a si hrimhrim lo. Ziangvek dinhmun ih kan ding a si khallen, ni ni khat khat ahcun kan duhdawtmi kan nu le kan pa, kan nupi kan fanau, kan nu le kan nau le va siseh, tanta tahratin kan khua le kan miphun, kan ram hrangah ti ih ke kan karsuah caan neih a ṭul. Cucu mipa fa kan si ih kan ṭuanvo ding a si. Na pa hi in ruat har hrimhrim hlah, rinsan tlak fapa ka lo nei ih thinnuam ten ho khaw ka um. tiah tla cun a pa cun nidang ih thu a cah dah lo vek tla cun Zalian tla cu thu a cah. Cuih ṭongkam cun Zalian ih thinlung a neh zet ih a taksa le a thisen tiang in a tawk tham hen ha maw si ding, a umdan a dik thei lo. Cutikah cun Zalian khal cun zamrang zet tla cun hmunsak lam a pan ih a rualpa tla cu a hon auh lul lo. Asinain Kaptei cun, Zalian, na rual Thangbawng cu kan khua in khuapaw ih cang kan namnak ding lam zohhliah dingin thaithawh ei khawh vete khan tlangval pali nga pawl thawn an rak pok hau khaw, tiah tla cun a sim cih. Cule vete cun Zalian khal cun an khualalpa Rotinmang ih inn lam tla cu a hung pan ve. A hung thlen tikcu ah tla cun pacang, nupinu le nauhak siseh, tlangval hrekkhat pawl tla cu an rak thuam mummo. Cutikah Zalian ih thil umtudan theithiam lo lutuk cun a kiang ih tlangval pakhat hnenah cun, "Ka rual, himi kan khua ah ziang thil saw thleng i?" ti a ti tikah cuih tlangval pa cun, "Kan khualalpa Rotinmang ih fanu Hleitlem kha ral in an kai ih an hruai hlo cih," ti ih a ti tikah Zalian cu a thin a heng zet. A thinlung ah cun a liamcia kum hnih kum thum lai ih Khuangtum khualal Hrangling ih fapa Buanthuam Lei pawl ih thangkam rak per ṭhelhmi tla kha a thinlung ah cun zawisim le rel ṭul lo tla cun a hung irh suak vukvi. Cutikcu caan ah cun Rotinmang tla cu a zautlang sangpar ah cun a hung ding ih, "Lal aa lo tifam cu ka khua le mi pawl tuini ah ka fanu upa sawn Hleitlem cu ral in an kai ih an hruai cih. A ziang a va si khalle khon kannih a nu le a pa a suahpi u le nau hin zianghman a hrangah tuahsak theimi kan nei lo. Cuih ruangah ka khua le ka mi pawl nan bomnak kan ṭul a si. Ka fanu Hleitlem hi nung in maw a si lo len a ruang tal himdam te ka luanglu hnuai ih in thlensak dingah nan bomnak ka lo dil a si. Tuiṭum thuhla thawn pehpar in Bualhmun khua pasalṭha Ceumang in a lo hoha ding ih a zamrang thei bik ih nan dawi thlun a ṭul ding," tiah tla cun Rotinmang tla cun a khuami pawl hnenah tla cun bomnak a run dil ih ṭapsur aw ṭuaiṭipi cun a khuami pawl hnenah thu a hun sim. Pakhat, pahnih, pathum. Bualhmun khualalpa Rotinmang ih hmurphun a colh leh ve tein Ceumang cun tlangval pawl le pacangno hrekkhat pawl tla cu a von thlir, a von cuan ih, cutikah cun mi hrekkhat cu timtuah cia in an ra pok. Mi hrekkhat lawngte cu zianghman kutken nei loin an ra pok. Cutikah cun Ceumang cun hriamnam a kengtu pawl keimai hohanak in zamrang thei bik in Hleitlem tei rualvah an thinghlamnak lam cu kan pan lohli ding ih cuih hmun ihsin neh kan zawt ding, midang hrekkhat pawl tla cun kan dung in run thlun ding, tiah tla cun a ti. An poksuah zik zawngah tla cun Ceumang cun Zalian cu a hmu ih, cutikah cun Zalian ziang tin lehlam ruahdan na neih a ti tikah Zalian cun ziang a va si khal len Khuangtum khualam kannih kan rak pan ding a ti tikah cun Ceumang cun an khua tlangval hriamnam hman le sualawk an zir khal ih a rinsan zetmi minung pali dang thawn Zalian tla cu Khuangtum khualam ih an zumdan ih hma rak la ding tla cun an thlah liam aw cih ih an lakah hin Zalian telin minung pathum in meithal an keng ve. Cutikah tla cun zamrang te cun Ceumang le a naulei pawl tla cu Hleitlem le Siangpar ih thinghlamnak lam tla cu an pan. Mi hrekkhat tla cu inn ah an tlan tlung ih ral dawi ding an si ih ruangah faicia an neihmi buhfai siseh, rawlhmeh remcang mali lai tla cu an tawngphu ah san lohli in meithal nei in meithal an keng ih feizum nei in feipi thawn. Cuticun an khualalpa Rotinmang ih fanu Hleitlem rak kaitu pawl dawi thlun ding cun he le hnik tim an tuah. Cuvekin Zalian te ih rualvah nga khal cu Khuangtum khuaram lam pan tla cun an poksuak ve. Voikhat hman vak suak tlang hrih lo an si nain an mitmeng, an ṭongkam le an cangvei an hoiher zoh tikah cun mah tawk zumawk tawknak nei hlir tlangval an si ti cu theih a theih mei. Ceumang le Midang pawl tla cu minung 30 lai an si ih an thinghlamnak an vong thleng ih Siangpar tla cun hitawk hmun ah hin an kai ih kei in khitawk lungphen ihsi khin ka rak zoh ti ih thil umtudan felfai te ih a sim thluh hnu ah tla cun cuih hmun ihsi tla cun neh an zawt. Cutikah cun neh cu an zawt vivo ih asinain kor a thlen hlanah an neh zawt cu hmun hnih ah a ṭhek aw. A caan le neh zawttu pawl tla cu an tong aw thul. Cutikah Ceu Mang cun tuvek san ih a thupthiar te ih milu la ding in si maw, tumtahnak pakhat nei ih ra poksuak ral pawl hi an fim thei zet. Ralring tein kan um a ṭul. Hi pawl hin in bum tum a si. An neh khal hi kan zawt tluan thei khal ka zum lo, tiah tla cun a naulei pawl hnenah tla cun a rel. Neh tla cu an zawt ih tawkfang hnu tla cun neh a hlo vivo ṭheu. An zum hmang ih tawkfang caan pe ih an von hawl hnuah hinah hin neh thar deuh a bang ti fang ih a bang ti fang lawng an hmu. Ziang ruangah ti len Khuangtum khua pawl hi hlankhanpi ihsi ih thangvalh rak nei cia, tumtahnak nei cia ih thil ti an si tikah hin an neh hi an thup neh zet. An neh a langnak ding zawn ah tla cun a ziang si maw zawng tete in neh an thup vivo ih neh zawttu hrangah hin neh zawt a har ngaingai tikcu caan tampi an cem phah. Cuvek thotho in Zalian le a rualpi pawl khal cu he le nik lamzin ih an feh hnuah zin thlang lamah maw, zin sak lamah maw, neh thar minung fehnak ding awm hmuh ih ton ti ni hrimhrim an nei lo. An bei a dong zet. Cutikah tla cun Zalian tla cun ziang a va si khal len Khuangtum khualam kan pan ding ih tawkfang kan feh hnu ihsi cun khua tla in in thim cih ding. Cutikah cun riahhmun kan sual tla a ṭul ding si khawh. Zamrang thei bik in nan keh nan vorh kha pahnih pahnih in nan zoh ding ih kei khal in keh le vorh ka zoh ton ding. Neh a suk maw, a so maw pakhat khat kan hmuh tikah zamrang tein kan sim thei aw ding, tiah amah thluntu pawl hnenah tla cun thu a rak cah ve. Khuangtum khua pawl tla cun an tumtah le an duh bikmi sa hleitlem tla cu an hruai vivo. Hleitlem hi mi menmen a si lo. Bualhmun khualalpa Rotinmang ih fanu tifam cu an khua ah an khua ih mi cak sakap thei le ralṭha tonteh nei pawl ih thurelmi hi a hna hin a rak thei tam lituk zo ih hivek dinhmun a hung thleng khal hi ningṭihnak lituk a nei cuang lo. Cu lawng a va si lo. A liamcia kum hnih kum thum lai ihsin Khuangtum khualalpa Hrangling ih fapa Buanthuam lei pawl ih tumtahnak thang rak per ṭhelhmi kha tuiṭum ah hin tumtahnak thar, thathar thawn an ra poksuak a si ding timi ruahnak a nei thiam. Cutikah tla cun hrokhrawl a von suah ih Hleitlem khal cun, "Ka nunau dan neih laifang a si ih ka feh thei lo, ka tai a na," a ti thul. Mi hrekkhat in, "Ṭong tam aw hlah, kan lo ti dan vek le thu kan lo pek vekin in thlun men aw. Na ṭong tam, na au tam a si le khon kan lo that lohli men ding," an ti tikah Hleitlem cu nunau e ti lo cun Rotinmang ih fanu tifam cu nungdam ih Khuangtum khua an thlen lo ahcun an tumtahmi hi a hlawhsam thluh ding, ṭhathnemnak zianghman a nei lo ding ti theifiangtu Rotinmang ih fanu Hleitlem cun hrokhrawl a suah ih a hngalzia, a lungruhzia tla cu an tep thok rero. Hleitlem cun, "Nan duh awkah tu ah in that hen uh. Nan dung lo thlun ih suk le so ih feh rero hnak cun rilrawng tihar ih nan khua Khuangtum lam pan ih feh rero hnak cun in that lohli uhla ka hrangah a nuam tuk sawn kei cu," tiah cun a rak hringhrotu pawl cu an mit ah a zoh keukeu cun cuticun a rak let vukvi ṭheu. Khuangtum mi ralṭha Hrenthang ih thinheng lituk tla cun, "Ka lo kap that ngaingai ding," a ti tikah Hleitlem ih thinheng lituk ve le a bangcau thawn a meithal zim tla cu a va kaihsak ih a cal ah tla cun a ret ih, "I kap aw hen, thih ṭih dingah maw i ruat ih Rotinmang ih fanu Hleitlem si maw ka si? tiah tla cun nunau ve ti lo cun hngalkung ko cun Khuangtum khua ih an mi ralṭha Hrenthang tla cu a tawng vukvo mai. A zohman in ti ngaihnak an thei lo. An lal fapa Buanthawm in len nungdam ih an khua Khuangtum thlenpi tengteng a duh fawn si ih an buaibai nasa. Lamzin a ṭhat deuhnak ah tla cun tawkfang tla cun ka feh thei nawn lo a ti ih a to bet eu eu ih tidan ding remcang len thei nawn si lo tla cu pawk kan tum. Cuti vek ih fala him pakhat tlangval in ih a von paw ding khal cu Hleitlem cun a rak duh hrimhrim lo. Nan rimsia hiamhiam in ka duh lo. Nan khua nungdam ih thlenter in duh a si le khon in zawn uh, tiah tla cun thu a pe hai. Cutikah tlangval pakhat tla cun a namsau vilik tahratin, "Nang hi lalnu ah maw na ruat awk? Kan sal ho khaw na si," tiah tla cun a ti. Asinain Buanthawm cun, "E, naulei pawl, tumtahnak pakhat kan nei ih cuih ruangah ziang a va si khal len Rotinmang ih fanu Hleitlem hi nungdam ih kan thlen a ṭul a si si. Kan tumtahmi kha von ruat sal hnik uh, thinsau kan cuh a ṭul," tiah Hleitlem ih tonak ding, amah an zawnnak ding hlang tla cu an von tuah ih, cuticun lamzin ṭhatnak ah tla cun an von zawn ih, Hleitlem ih hrangah tla cun a nuam linglet viau. Mi aa lo ti fam tla cu an zawn lai ah tla cun thinghnah a ṭawh theimi le thing a khiah theimi hrekkhat tla cu a khiak phah ih, thinghnah le a khiahmi thingṭang pawl tla cu ziangmaw caan tete ah tla cun leilam ah tla cun a sep thla phah vivo. Hi tikcu caan ah hin Zalian ih hohami Zalian te rualvak nga siseh, Ceumang ih hohami minung 30 ṭha lai pawl khal in nehzawt ding ṭhiṭha an hmu hrih lo, anmah le zum dan dan in an hawl vutvo men men a si. Zalian tla cun himi khua kan thim cuahco thlang thawn ziang a va si khal le khon tuizan cu kan riak ding ih thaizing zingpit ihsi cun lamzin ah feh nawn loin tlang hi a mual a mual in kan hrawh ding. Kan mual hrawh dan ding khal hi a tan zawng si loin tlang mual thlur zawng in neh kan hawl ding, tiah tla cun hi zan tla hi cu riahhmun an sual ih ei ding an kenmi tete pawl hmang tla cun ei in ding tla cu an timtuah. Bualhmun khuasung lam mah tla cun sim lam ni a rak tlak zik cuarco khan Bansawt tla cun a nupi Ṭialrem hnenah, "Zalian nu, khuisaw, tuizan in ni tla ding cu hmuh ka va cak em," tiah thei le thei lo tikhiap kho te tla cun an zaute lam cu a nupi Ṭialrem cun a pasal Bansawt ih vorhlam ban ih dom phah cun ni tla ding tla cu a thlirpi. Ni mali lai a vong liam thlang maw ti cun Bansawt cun a nupi Ṭialrem hnenah cun, "Zalian nu, tuizan ih ni tla ding hi ka thlir neta bik, ka con neta bik tla a si thei. Asinain nang thawn hringnun kan hman ih nangmah thawi nundam kum kan siar sung te ah hin ka hlim, ka lung a awi, ka di khal a riam. Cu lawng a si lo, nupi fanau kilkhawi thei lo le Bualhmun khuahrang khal ih ṭhathnemnak ka neih lo lai caan ih i duh i duatnak pawl kha ka di a riam in hi tluk rori in si maw i rak duhdawt," tiah tla cun a nupi Ṭialrem tla cu a mit ih zoh keuki phah cun thu a fah. Cu lawng a si lo. "Zalian nu, pakhat khat ka cangpang a si tla len run ṭap aw hlah. Na fanau theitawk suah in na run kilkhawi ding ih fapa rinsan tlak tak Zalian na cawi pitling ih na hrangah thinphan ding zianghman a um lo," tiah tla cun a nupi Ṭialrem tla cu thucah neta a nei. Cuih thil umtu dan cun Ṭialrem ih thin cu a ti nuam lo zet. Cuvek ngaingai in ni a vong tla miarmo maw ti cun Bansawt khal cu ihnak lam a pan ih cuih si cun a zau. Tawkfang hnu cun a fapa nauta bik Tawkthang tla cun, "Ka pa, ka pa," ti ih a kawh rero tikah a unu Hrinngur tla cu a naupa ih hnen lamah cun a va ih hi caan ah hin a pa cun hi leidam sung hringnun hi a rak suahsan zo. Hrinngur ih mangbang lituk cun a nu Ṭialrem tla cu a ko ih mangbang zet cun a va tlan ih asinain a pasal cu biak ding a rak um nawn lo. An nufa thumte cun ninghang riahsia zetin an ṭap. Hi caan ah hin hmuansak hmuanthlang in an thawmvang thei tla cun an ra pan i, cutikah Bansawt a um nawn lo ti an theih tikah cun an thin a na zet. Bualhmun khuahimnak, Bualhmun khuarun himtu, thinnuam zet le ihthaw zette i rak ihtir i lo lam rak ṭuantir ṭheutu Bansawt a um nawn lo cu a thei hmaisatu pohpoh cu an ṭap thluthlo. Tawkfang tla cun an khualalpa Rotinmang i inn khal Bansawt i thih thu cun a hung deng ve. Bualhmun khuapum cun Bansawt cu an pam hmai in an ui ngaingai, an pan aw supso i, Bansawt i thih zan hi hi tluk in Bualhmun khua i thih le hloh a tongtu pawl in pantu an rak nei dah lo. Bansawt rori in mual a von liam cu Bualhmun khuapum hi ṭahnak aihramnak in a khat ti sehla a sual lo. Putar hrekkhat le pitar hrekkhat tla cun an pam hmai thu tla cu ṭah hla an sam ruahro. Hitivek caan ah hin a fapa Zalian le khon ralram ah a um fawn si. Zalian le pawl khal cun inn lamah, an khua lamah thil cang zianghman an thei lo. Cutikah a thaizing zingkhua a hung van tla cun Zalian tla cun ziang a va si khal len, khuisaw tuini cu mual hi a tan zawng si loin mual dungthlun zawn in suk le so in kan hrawh ding i neh pakhat khat tal cu kan hmu rori ding, tiah tla cun he le hnik neh tla cu an zawt. Tawkfang an zawt tla cun ei ding an neihmi tete tla cun an pum tla cu an sanpuar phahphah i sim lam a thlen tla cun an lak i mi pakhat tla cun, "Himi neh zawt ding leng kan hmu si lo, khualam pan i tlun men tla a ṭha lo sawm," tiah Zalian cu a ti. Asinain Zalian cun, "E, pacang ram kan tawi i himi zan khat lawng si maw kan riah lai? Ziangha kan tuah, ziang tuah dingin ram kan suak timi hi ṭha ten ruat uh. Bualhmun khua val rual si maw kan si?" tiah tla cun a tim a tuah sal i, cuticun an pawn mual tla cu an von hrut i tawkfang hnu sunni simlam a pan phah thlang maw tiah tla cun Zalian tla cun thinghnah minung i khiah timi theihtheih fahran le a khiahmi pawl a sangsang te i a tla phahphah tla cu a hmu. Cuih zawngah cumi kiangkap hrawng i thinghnah ro tla cu ṭha tein a von zoh i, cutikah cun cuih thinghnah ro pawl cu milai in an pal timi theihtheih in a rak him nawn lo. Zalian cun, "E, hi neh rori hi si kan zawtmi," tiah a rualpi pawl tla cu neh umtu dan tla cu a von sim fiang i, hmailam an pan vivo tikah tla cun thinghnah hring tla le ziangmaw tete neh zawt ding tla cu an hmu vivo. Cuih neh dungthlun cun Zalian le a rualpi pawl cu an namtong hnget zetin an hum. Meithal keng pawl khal cun an meithal cu hnget zet cun an hum i, an khualalpa Rotinmang i fanu Hleitlem rak hruaitu pawl dung tla cu an thlun vivo.